whawhataia ni Afiafi, ni Manoa o Maua, o te ina tātou sauninga, e Afiafi pēla wan tātou māsani ai. No whawhatai lea tua ni Manoa tō while mō, ia tātou te whengai ma se whiau, ia peona ia nei fo ia Afiafi. No mōni ele whai salama o tāwita, salama mta apu e se lau tōsu ma lima, alono whai upo e se fulmana iwa o te whiwhai tauina. Ia inga Israelu e, ia o tō whamanu atu ia Iova, ia inga o aro nae, ia o tō whamanu atu ia Iova, ia inga o le vie, ia o tō whamanu atu ia Iova, o tō e matatau ia Iova, i nā whamanu atu ia Iova. O nei Afiafi o le anganga o fia whamanu i le atua, ona e tali tonu le whamoe moe ma le anganga, ia wai utiu te mawhaiva le aso. Wai u whiau mga ruenga sa tātu ta api ei le aingo le atua, ona whai mai leo whai salamo nei Afiafi mo i tātou. Ia tātou mai tātu whamanu i le atua, ono lona alofa ma lona angalelei. Ona nei titei leo le vi inga ma le whawhitai le atua, ono lang tau singa whasoi fua lo tō soi fua ma le tātu ola. E ka le sia au mai so se tafa lau langi neipo, tātou te whapean whatasi ma au no tāwita, ia tātou whamanu watu ia Iova, a wā ele lei o ia, e whaavavau lava lona rofa. Ona vele lo leo e whai mapafonga, o lana o te taimtanga ruenga ne foi tua toa vina le atua, Sydney West, i te tonu Australia, o te fia o te whaatalofa ma whaafere atu, i lau sunga le taitai au au o Pastor Willie Papur, whare tui atiana e meisa le nofo alo. Whamalo le ngā lulue, whamalo le onsai, whamalo le whaatoto i le atua manana ngā ruenga. Tari tonu le whamoe moe le o toi whaingo whir ngā ruenga le atua le aso, peo tūlanga no iai o ngase ma le whaamai, o lo whenga iai ma tātou. Ai vi ia le nofo le atua, o lo meitau ina pea, i lungo ala leo, i le a teimi ma le teimi, o lo mau pea lau sunga ta le malosi, e whaaso ma iai le awhionga le atua, e tufa ma iai le upo le atua, e ni e tāpena ina i tātou masau ni i tātou le whaamoe moe, i le langi ma le ola e whaavau. Tau ni e whaamnia le atua i lau sunga ta iau au, ma o pelo malosi di tino, a ia sili i la le anganga. Fia foi whaafale atu, sur komiti au au, e meso sunga i matanga luenga i fia, mai le tofa, ma le tofa, whaamalo le ngā lulue, whaamalo le ono sai, i le atua malone fina ngalo. E meso loro tātu ofe ngā luenga tofi, mai so se tawhāra lau langa lo tau sirisina mai ai, mai mō mai ai. I fia le nganga i whaafale atu, whaatalofa ia te o tau, mana i o tau ainga. I ne tu la Afiafi tātou sauninga. Ai le mwhai whone whangaloina, le mamalu o Samoa, so se tafo lau langi lo e sirisira mai ai, ma mai mō mai tātou saunga neipo. I fia le nganga i o whalofatu ma whaafere atu, tau ni whaamnia le tu lau whaafonga, i se upo me le awhionga le tua neipo. Waruina le male whaaloalo o whai pese, e saunia se vi ingo le tua, e te tala i nere tātou sauninga, i le nei tu la Afiafi. Ya e Ave Lea Suafa, o Yesu i mea uma, o lea e malosi ai, ma e oli ai, Lea Suafa taua, watatou fia ia, Lea Suafa.
la tātou te talo. Lo mātou tamae o i le langi. E vi ia pēr lo suafa manu malo e whaabavau lava. Whaafetani Afiafi tofi le mūle li ia o mātou mawalini wanoa mātango fie. Mātou teo maisi o mātou whalongolonga e whetalai mo i mātou. O le atu lea nganga sae fio mai. La unga oe ai mātou whalongolongo. A vea i le tangata whatau wa amale vai. O se au penga yo ao. E whaupuina ma whaaleo lo whiringara mo lo whanau neipo. Ne mwhaina mātou manino malamalama. I lo whiringara mo i mātou. Whaatasi mai oe tamā mo i mātou neitu la Afiafi. Whapa ia latou whaafonga ma latou whalongo. Ia vi ia e lo suafa Yesu nei e whaabavau lava. Amen. Ua whautuina se whiau mo i tātou neitu la Afiafi le aingo le atua. I se autu whaingo fie mo i tātou. E ne mwhai o na manino le upo le atua mo i tātou ni Afiafi awalau whaafonga. O le autu o le tātou whiau whiwhiria mo neitu la Afiafi o whautuina. O le tāu o le tātou i loa o tātou tiute a toa malena wala awina tātou. O le mea sili o na tāua e lua vaenga i alo o whailoa mai le autu o tātou whiau. O le tāu o le tātou i loa o tātou tiute. O lona lua a toa malena wala awina tātou. O le mea moni a le au whaafonga nei po a mese le aingo le atua. E toa tele tātou na te iloa lona wala awina, ma ona tiu te tu tonu ngā luenga le atua. A o le whalewe lave o le tula i mai ati tātou. E toa tele tātou na te iloa lona wala awina, na te iloa lona tiu te ma ona whaiva. A ele me tupu ia tātou te whaatamala. Tātou te whaatamala i le tiute marwalawina tātou le atua. A le pōre nei, e whina ngalo le atua, ine e toi whamanatu ia tō le tāua o lo tātou walawina, ma le tāua o tātou tiute ma whaiva i to tonu o le ngaluenga le atua. E ui lava la tō te le tātou na te silafia o na tiute ma lona walawina. Ai pitai, e ola il whaatamala. E ola il whaatamala. Sila fia le au whaafonga nei po. Pēon tātou māsani i le ola whaatamala i tiute ma wala awina tātou ngā luenga le atua. O te solo le, mana tātou ola whaatala le i le wala awa le atua mo i tātou. A o te mana tau ia te oilo usoi nei po. E tasi lea mea lo o tā uatus pa ia. E matua ino i le atua. I le tangata e whaatala le i mea pa ia le atua. Po le tangata o wala awina le atua. I ona tiute ma ona whaiva. E ili auso e tō lua, le tusi o i Roma mta apo e iwa. Pea se sile fo epes fon ma le tolu. Whai mailo le awhionga le atua, whai mailo po le atua. Wha apeo na tū sia, o te alofa ia Iakopo, ai o te ino ia e sau. O te sile le Afiafi nei. Ai siau ino le atua ia e sau. Le pelum tape suma lua, pe suma le ono. Pai mai la fionga le atua. Ina ne i ai se whaatala le. Se whaitaanga. Ma se whaatala le i me pa ia. E whaapei o e sau. E leo se tala tau whaailoa, pe tau whaamino ia te oe mau. Le au se tō lua o Iakopo ma e sau. Ai whai mai le tus pa ia. Wa tu sia fai mai le atua o te alofa ia Iakopo e ino ia e sau. Ai sea. Fai mai le peu le ta ue suma lua pe suma le ono. Fai mai le afionga le atua. Ina ne iai sea se fai taanga. Ma se whaatala le i me pa ia wha peio e sau. Lona winga, e wha pe nāle sila le atua te oe maau nei po le au whaafonga le aingo le atua. Pea whai nana tātou i lo, tātou tiute, mo tātou whaiva, i le ngā luenga le atua, ai meser walau pa ia le atua. Ai tātou te whaatala le, i mea pa ia. Whai maile le atua,
o te ino le tangata whaatala le I mea pa ia le atua. Ona tāula le whiau au tua le whiau nei po, whai mai ia, o le tāua o le tātou iloa o tātou tiute. Ai mai se atoa ma le na wala auina tātou. Te sile maua whaau tui nai le whiau mo I tātou nei tu la Afiafi. Kala tiram tāu mua ran whai mua. Whai mai le apostolo, o au o Paulo o le apostolo. Na I lole Paulo o lona tiute, po lona whaiva o le apostolo. Ona whai mai o le apostolo, e le mai tangata, e le tō fiafo o i tangata, ao ai, ao Jesu Keriso, ma le atua le tamā. Whaafonga tātou le whamatanga le apostolo, o le tāola tangata, nā te iloa lona tiute, o lona tiute, wha mai Paulo, o ao o Paulo, o le apostolo. Ea, mai lo la whamatalanga la fionga le atua, ma le apostolo, e le mai tangata, e le tō fiafoi estangata, ao Jesu Keriso, ma le atua le tama, o le na toi whātuina mai o ia, ye wot ia liali mai nei whamatalanga le apostolo. E o lava I le malio Jesu, ma toi tu mai, wa fio tu le langi, le ola toi a fio mai, e I lona le Paulo. Ai sea, pa mai la apostolo mo I tātou ni Afiafi, o lona tiute po lona whaiva, o le apostolo. Ai whawhea oe mau ni Afiafi le aingo le atu. O la se tiute o iate oe. O la se whaiva o iate oe. Ai te sila whia o ai na whiliwhilia tātou. Pea on tātou maninum tātou malamala ma le Afiafi nei le tāua o le upo le atu mo I tātou. O ne I lole tāua o le na walauina tātou. E tele teimi tātou te o mena ngā ruenga le tu maloma natu, o le tō whinga oe e mai le lotu, o le walauina oe e mai le kalesia e moni. Pei tai, e ala mai le tō whinga le tu le komita le kalesia, o e uolo whapayaina, e o le mata tau le tua. O na yeilo le whiwhilinga le tua, e ala le angang pa io le tua, ma whili ei oe, ma whili ei tātou. Peitai te teimi tātou mai ma tātou ngā luenga le atua. Ona e au auna le, no e au auna le ngā luenga. E te au auna on o le lotu. E te tautua on o le whaiwhau postangata. A whai mai Paulo, o hau la apostolo, e le mai tangata, e le mai tangata ea, au Jesu Keriso ma le atua o le tamā. E le ngata I lea, a whai mai le whamtalanga, whai pasuma le ma le tusi lava lea. Pemani tau tinonga le apostolo. A o le atua o le na filifilia au. Talu ina whanau mai o au. O I nei whamatala mai le apostolo. Ne ia matua mautino le whameana o pulpone. A o le atua lawe te o tasi. Na ia filifilia ia. A o le I whanau mai. Le aingo le atua e whapena le wala au le atua lo soifua ma la uola. Ai te le soifua ma o whanau mai larolangi nei. Wa yeli whilinga o lo soifua mo le atua malana ngā luenga. O nei e whaalui nai le upo le atua le profeta Jeremia pe a whita. Iesau teimi whaita Jeremia mta au pe mo pe lima. O le teimi o mana amia le atua o le a whaongaina Jeremia. E whala awina le atua mai Jeremia o hao tamaitite le ilona o tau tala. Ai whaitau whai pe lima whai mai la fionga le atua. O mai foi la fionga I ova ia tea ua whapea mai. Le upula le atua Jeremia. Whai mai lupa le atua Jeremia. Nā ui loa oe au le whai oe hau le manawa. Pea whaitau whai pule lima. E tolu mea te tele. Na whamatala le atua Jeremia. Na sila fia le atua Jeremia le manawa lontina. Whai mai le upa le atua. Nā ui loa oe au le whai oe hau le manawa. O lona lua, whai mai le atu Jeremia, no o whaapayaina oe, a he te le I whanau mai. O lona tolu, no o tō fia oe, whai ma perfeta I no. Ai whai mai le tua, a o le whai oe a o le manawa lo tina. Se tu lou, te si whaapunga, lana winga, a o le ia fua whaina Jeremia le manawa lo tina. O yeli filifilinga le tua ia te ia. Whapena oe maori nei pō le kalesia le atua.
Ele ai se o tātou na moe miti na ni Afiafi. E vea oi mau o se fai oni fai fe au. O le aso o le masino le telo tātou matanga runga le to wha ma le to wha ngā luenga. Wa tofu nei matanga luenga, ma tai matanga luenga o fai fe au, wa tofu mai ka le sia. E te fesile le pone. Na tātou moe miti a vea i tātou o ni tai matanga luenga le atua. Na tātou moe miti a vea i tātou ni fai fe au. E whapena fo se langona fai launga nei po. O te le moe miti a vea ma se fai fe au. Ale sila le atua. Wa il na kori atu e mau. Na sila fie le atua o leso. E vei oema fai fe au. E vele le tala le lei ma le fina ngalo le atua. Fa mai la apostolo nei po mo i tātou. A o le atua. O le na filfilia. Talu ina whanau mai wau. Ale ngata lea whaafonga whamtalanga la apostolo. Tito mta mua fai mua. Fa mai Paulo. O hao Paulo. O le au na le atua. Ma le apostolo Yesu Keriso. E le ngata e taua mo i tātou nei po. Le tangata na te loa no na tiute oio la apostolo. A le ua mai nefa mai Paulo. O hao Paulo. O le au na le atua. O le au na le atua. Ma le apostolo Yesu Keriso. Ma fu angale ma le tusi avea ma au tua tātou fe au nei po. Ma mai Paulo. O hao Paulo le apostolo. E le mai tangata, e le tō fias tangata, au Yesu Keriso, ma le atua le tama. A le ua mai nei fai mai la apostol, tu se o tito mua fai mua. O au Paulo, o le au na le atua. Ma le apostolo, Yesu Keriso. O tāua le mo i tātou ni Afiafi. Pe au tātou loa, o tātou tiute, o tātou faiva, ma le na wala winga i tātou. O na tātou whapehane le ni Afiafi, o au o le au na le atua. O le apostolo Yesu Keriso. O na yeilo le mana o le luinga mo i tātou nei tu la Afiafi. E te soi fuam o wola po fel tafa lau langi tātou te ngā lulue ai. Ma lo mauti noa. O i tātou o au na a le atua. Ona tātou le ngā lulue lea, ona tātou le on o le lotu, po stangata, po le whewhe au. Awe au na ma tātou tau tua, ona o le atua, eisia. A wā o e mahau, o le au na le atua soifua. Ona iaile luinga mo i tātou wha mele apostol. Wha afonga le feso mo tau poe ono, poe ono, o le ato le au na. Wha mai la fionga le atua ni Afiafi. Ili au na lea. Aua nei whaatanga au na. Pei oe whaafia i tangata aia Paulo, aia whaapei au na Keriso. O la whaafia tatu lo au na Keriso. Pai mai la apostolo, oe whaile fina ngalo le atua, ma le loto. O nei u whamatala mai ai la fionga le tomo i tatu, le upo la apostolo, o ele vavao. La le vavao, wha mai la apostolo, aua ne i whaatanga au na. Aia, wha mai o le au na lea, wha mai a, o e whaafia tangata. Ai whai mai la fionga le tua, ai a whaapei o au na a Keriso. O le hara au na Keriso. Wha mai la apostolo, o e whai le fina ngalo le tua, ai whai mai, e whai ma le loto. La ingo le atua ni tu la Afiafi, ma le whiau le mnau le tue mai mo i tātou. O se me silo na tāua se au na, ai sile mai le atua, e au na le atua, na te whia le fina ngalo le atua, ai whai ma le loto. E le whaatanga whai, e le whaatanga au na. Ai na te whia le fina ngalo le atua, ai na te whia ma le loto. Alinga te lea whaafunga i aia whamatala pēr. Te Kolosalem tau pēr tolu, ese tau lein maula o loto. Te mna e whaaso atu mo i tātou nei Afiafi. Wha mai le Kolosalem tau pēr tolu, o pēr lusuma tolu. Wha mai le apostolo, o mea umalawa tau te whaia, i a whaia ma le loto. Pēse i ua whaia le li, ai le o tangata. Le aingo le atua nei tu la Afiafi.
o oe au auna, o a o au auna. A whai mai la fionga le tua, o mea umala tātou te whaia, o mea umatau te whaia, ia whaia ma le loto. Pese I ua whaia le li, ai leo tangata. O le tā ole mo tātou nei po. Pea ona si le fia ma uloa, o ole au auna le tua, o ole au auna, o le apostolo, o lau tiute, o ole au auna, ma le apostolo, o mea umala tātou te whaia, ia whaia ma le loto. Aisea, te leo e whaia o le tangata, te leo e whaia o le lotu, ai tasi le pongai e te whaia I mea ma le loto, e te iloa o oe o le au auna le tua soifua. Vai perusu mal fa, mai perusu mal fa. A wau o tau iloa, e maue o tau mai le li, o le taui, o le tofi lea, aisea, a wau au auna o tau I le li o ke riso. O le tāua fa ipu le lusu mal fa le o tātou pai mai ai. O le tāua o lousi la fia mo lo iloa, fa mai la posto, a wau o tau iloa, a wau o tau iloa ea, e maue o tau mai le li, o ai le li, o Iesu ke riso, o lea, o le taui, o le tāua la mo I tātou, e te au auna I le atua, e te au auna I a Iesu ke riso, ma lo mautinoa, ma lo tātou iloa, e tau I tātou I Iesu. A leo whai mai la fionga le tomo I tātou ne tu la Afiafi. E le ngate lea whai mai, o le taui, o le tofi lea, aisea, whai mai la apostol, a wawa au auna outou, I le lii o ke riso Iesu. Na mafu anga le tau e mo I tātou. E te au auna malo le masalo salo. E te au auna malo mauti noa. E te le au auna tau mate mate. A le whai la apostolo, aisea, mai au wā au tau I loa. E te ngā lua malo mauti noa, e taui o Iesu. E taui o le atua. Pole tangata po lala na ia au nanga. A oe ma o le pone ua e whaafonga le au ma le upo le tomo I tātou. Whai mai la fionga le tomo I tātou ne tu la Afiafi. O le tofi lea, po le taui, aisea, a wā ua au auna outou, I le lii o ke riso. Leo whamatala me le apostolo le tā ua, o lona sila fia malona ilo, o lona tiute maona whaiva. E le ngate le o le na filifilia ia, e whaapei foi o oe mau. Pe aona sila fia me tātou iloa, le tā ua o tātou tiute, le tā ua o tātou whaiva, o walau nei tātou le atua, ona e au auna le whaapei o le au auna e ngalue molona matai. E au auna molona ali, molona mautinoa, e ele taui tātou te maua, ono le tātou au aunanga I lele. O nele visili ne tu la Afiafi. O ani la asanga, na uie le apostolo I lana au aunanga. Tali tonu ni Afiafi, e tofu tātou ma la asanga, na uie o tātou soifua au auna le atua. Ale Afiafi ni tātou le fia mai moa, tātou fia vavai, ala se moli mau le apostolo. O ani la asanga, na uie le apostolo, I lana ia au aunanga. O le tāua o le whiau mo I tātou nei po le aingo le atua. Ia e whaatawaina lou valauina. O le ase tiute, o le ase whaiva o ia te oi. Ma te mwhaina whaapea nei po, le atua au mai le malosi. O te au auna ia te oi, I le me sili mo oi o te au aunai. La tātou mai moa mata le pone, ai whamatara le apostolo, o ani la asanga na ia uiai, I lana o aunanga I lumo le atua. Ia whaafonga tātou, se maua tātou masani ai. Luar korito mtau sumaltasi, wai peru sumalfama, lufu lima. Whai maina le apostolo, watu lima ona sasaina o hao e uteia. Wa tai whanga fulu e iwa uta. Wai peru sumal lima, watu tolu ona sasaina o hao I la au. Wa tasi fetongi o hao I maa. Watu tolu ona malai o fōlaunga sa o iai. Mele vanga muna muli me e ono iai mea ia. Fa mai la apostolo, wa atole po male hao,
sa o lungo le vasa. E te sili o e sili au leipo. E ise so tātou la asia ia la asanga na wile apostol. Pa mai la apostol, watu 5 ono sa saino au e iuteia. E ta i whanga fulu le iwa o tā. E le whaingo fie le awala na wile apostol. Ai ha oe maa unia fia. O ani la asanga lo tātou ui ai. Tali tonu le nganga ma le wha amoe mai neipo. E le o tai tātou au sia. Tu langa maululunga no ele o unanga le apostolo mo tātou. Au o mai se lu inga mo tātou. O stoi whawhanga mo tātou. Ina i lo o oe mau o le au auna le atua. O le na wala wina le atua ma filifilia le atua. Ele ngā tai lea si sila ia ia whamatala le fionga le atua. Pai perusu mo le ono. Mai le whamatalanga le fionga le atua. Mai le apostolo. Se manu a o leanga i vai tafe. O se si whaapunga pe a whaalau tele pe tutu mai ne whawhaingo fimo tātou. Whamela apostolo. Se manu a o malemo i le vai tafe. Se manu a o woti i le vai tafe. E le ngata lea whamai se manu a o leanga i tangata leanga. O e whao mea. Se manu a woti e whao mea tangata leanga. Se manua o leanga i tangata o lo lava no. Se manua o leanga i tangata o nu ese. Ai fitau e la sanga i vaanga ia. Pamela apostolo, se manua o leanga i le ai. Se manua o leanga i le valo no winga. E diari me famatanga la apostolo. O le se la fitanga mo Paulo. E la tu le vao e iei manu fe ai. Toe a whano e non soifua. Saule ai. E le se malua papo iai. Pamela apostol, se manu au leanga, se manu au woti, se manu au whano. Se manu au leanga le vasa. Vanga no na valu o vanga i lo si tia le apostolo. Pamela apostolo, se manu au leanga i oso pepelo. Le aingo le atu ne tu la afiafi. Wa urisi mai me e valu. A se sila li vanga i tua e ono mea. Lai fa matarma le apostolo. Na ui le apostolo. Le au tau tino mai vanga e valu fa mai le apostolo. Se manu a woti vai tafe. Se manu a whano i e whao mea. Se manu a ule hanga i tangata o lola manu. Se manu a ule hanga i tangata o no ese. E latu le ai wale isuru fa inga le se malu o iai. E latu le vao tue a whano e le apostolo. Ai whaafonga le upo e se le tāu lo loto nei po whamatanga le apostolo. E pulusu malu balu. Whai mai o le apostolo. Tu ui o isi mea. Ale me e mawhatia ia au yaso whai so. Tu sila fia le aingo le atua pe a whai tau ia le whamatalanga le apostolo. E ali mai e eni si mea ua le umana whamatala mai le apostolo. E eni si mea ua le umwhai ona whai loa mai. Ale fa me le apostolo. Tu uia isi mea, o lava na mea. Ai ali man whapatanga la apostolo. E iei se mea, o loo mawhatia e lono lotu ia so whaiso. O leo fa me le apostolo. Tu uia isi mea, ale mea o te popole ai. Ale upro whanga le apostolo, fa mai le apostolo mo i tātu nei po. Tu uia isi mea, ale mea e mawhatia ia so whaiso. Olea, ole popole lea, ono i ka le si o uma. E ile se senga le popole ma le mawhatia. A e popole se mea, a hao na maua se mea e whaamari na ele tu lango e popole, o na uma whaero le popole. E tele me whamatala ele upula le popole. O e popole tu ai melo a teli i mani ngā luenga. O e popole tu ai melo a fine mai le aonga. O e popole tu ai na alu ai le fua mai. Tele me fa upua ele upula popole. A ola na fa tino meia. O mi lo popole. Una ele te popole foi lea. Ale upula fanga la apostolo. Pe mai la apostolo. A ole mea e mafatia iau. Ia so faiso. Ola me te mafatia i polo. Mai la apostolo olo popole lea. Ono e kalesia. Silfia. Whaingo fie on e popole se mea.
a mau se me fa bani nai le pole ona uma lea. A le upule whanga e apostol, upule o le mawhatia. O le mawhatia, ao ina mawhatia se tangata e sau upo, e oti mawhatia. E le whaina ngano. A langona na ia Paulo, a whaasolo mai o toi mana nati la apostol e kalesia na ui mai ai, ma whamalosi, ma whawhanga le fionga le atua. A wau mai nei ifa le apostolo, tu ia mea i o lisi mai, me valu me ono. Tu ia na me walhava. A ele me pito sili a te, ona o mawhati ai, i aso fai soo, o le ale mea, o le popole o Paulo, i e kalesia. No sili a te ni Afiafi. O e popole lau i kalesia. O e popole i kalesia le atua. O se whawhangu mo tātou whaapitoa au whengan ruenga whaiwhi au. Po whese mo e whaafonga mai loo leo ne Afiafi. O le luinga lea Paulo mo tātou. Le hanga o tātou tiute lea, o le tātou whaiva lea, o le tātou walauina lea, o le whawhanga i kalesia, tause i kalesia, leo i kalesia. Le na mawhatia i Paulo, mai Paulo, tu ia nisi mea, ale me mawhatia i aso whaiso, o lea, o loo popole lea, i e kalesia o malava. Silfia le kalesia au. E inisi au auna, au analu e ewa ma ta whao, e tai masina, e tai lua masina, e tai tolu masina, ti hai le kalesia. Ai le whapena Paulo, o se whawhango mo hao fo ia, o se luinga mo hao, o se le sona mo hao. Fa mai la apostolo, o le mea mawhatia lono loto, ia so oma, ia so fai so, o le popole, o no i kalesia. Po whawhere le kalesia. Po marolosi le kalesia. Po maroloina le kalesia. Po saunia le kalesia. Mo teimi whaingita o le soifua. O le tāua mo oi mao le upole tua. Whaafonga le tātou iai. Pai mai leo le awhionga le tua ni Afiafi. Pai mai le apostolo mo i tātou ni Afiafi. A Yesu teimi whaitau tu sanga luenga lea. A luenga mta belus fulu. Nei whaitau le iai le tala anga le whamtanga la apostolo. Pai mai pule le suma lua, ano tātou teimi. Pai mai polo, ua tino ulo o loto le fialu o Salema. Ai au te leiloa se me o ia tea au lea mea. Ai whaitau puna e lusuma tolo o tātou teimi. Pai mai la apostolo, Paulea, o lo mori mau mai le nganga pa ia, lea ai ma lea ai. O lo whatale mai no noa tanga ma puapua ngā i Jerusalema. Ai tani le apostolo, il fai pelo suma fa, mai l'apostolo. Ai o te le manatua se isi mea, te tasi mea. Ai a, o mai Paulo, o lo lava ola foi, o te le nau iai aisea. Fa mai le upula fionga le tua, te ia ofa uma lo momoe, male oli. A toa male faiva, o maua mai le lii, o Yesu ke viso. Le aingo le tua nei po, ma lau whaafonga le au mai le tua. O le tāu o le tātou i lo o le tātou tiute mo tātou whaiva. A toa malena wala au wina i tātou i lana au malana ngā luenga. Whai mali tau tinonga la apostol. Le tau tinonga tangata na te i loa lana wala au wina. Le tangata e le pole hola, pole oti. Aina ia whaata waina, lona wala au wina mai le tua. Pa mai le la fionga le tua ni Afiafi mo i tātou le aingo le tua. Ai o te le manatua se tasi mea. O lo lava ola foi. O te le nau iai. Ai sea Paulo. Ai sea wele nau i lo wola e tasi ale ola. Ai whape whiona whape mai o lo wola wele nau iai. Whaafonga le upo le apostol. Sei o wha uma lo momoe ma le oli. A toa ma le whaiva, a toa ma le tiute, a toa ma le awala na wala uina iau i le tua. Oina o mai le tofi, oina o mai le whaiva, oina o mai le tiute, wha mai le apostolo. Wha umeno oli a toa ma le whaiva, o maua mai ai, maua mai le lii o Yesu.
Le mau ale amata mai tātou whiau fa mai Paulo, o au Paulo le apostolo. E le mai tangata, e le tō fia tangata, au Yesu Keriso, ma le atua le tamā. Lea fa mai le apostolo i nei. Mai le apostolo, e ola wale ola e le toi nau iai. Aisia, o lona wha nau ngā, fa mai ia, se i wha uma, lo mamoe, ma le oli. E ainga le tua nei Afiafi ma nei po. O whaafea lau o unanga. O e mamoe e wha uma lo mamoe ma le oli. Ai whai mai le apostolo, o le ingon mamoe lea, e mamoe ma le oli. E te le mamoe ma le moi. Te le mamoe ma le whiau. Ai whai mai le apostolo, e ola walona ola. E le toe manu iai. E le toi nau iai. E le toi popole iai. Aisia, o le sini ma le wha moe le apostolo. Sei o wha uma lo mamoe. La le ngō le mamoe le ka le sia le atua. Mamoe ma le oli. A toa ma le whaiva o maua mai le li o Yesu. O le whiau le mo i tātou ni po. Pai mai le whamtalanga tā vita ia Solomona. Mo mono pe ngā tupu mta apru sumalu banu fai poe iwa. Mo sauni Solomona a fausian malu Yerusalema. O man tā pena mea uma. A iei upu whai o tā vita i lona tali o Solomona nei whapea ne fai poe iwa. A oe Solomona nai lo ua tali. Iei loe oe o le atua lo tamā. Iei au ne le atua lo tamā. Mo lo loto a toa. Mo lo loto fia. O sa ili le atua i tangata e au na le atua, ma le loto a toa, ma le loto fia. Aisea, fa mene bang mole fa ipuna iwa, a wa o lo sue i Jehova, i loto uma. Ma fu angana fa mene apostol pone. E le to e nau lo na ola. Aisea, o le signor na fa moe. Fa mene apostol. Se o wha uma, se i wha iu, lo mamoe. Alala mamoe lea. Mamoe ma le oli. Lala mamoe nei po le aingo le atua. Mana onga le atua mo oi mao. Ia wha uma, lo mamoe. Wha whena wha uma. Wha uma, o le mamoe ma le oli. Wha whonga le wha mtalanga bangmuli muli. Wha mtalanga la apostol mo i tātou. Pa mai le la apostolo tusi o Timoteo, lo Timoteo mta pe fa pe fitu, pa fonga le po la apostolo. Wo tau le. Wa I u ya tau le tau sinonga. Wo tau fili upo le fatu atua. Ei po valu. O le nei. O te wina mo a ula le pale le ora, pale la mi otonu. E fo ina mai ya tau le baso. O le li I whamesino ami o tonu, e le ngata fo I atau, a o latou o malawa, o e fia I lona whaali mai. Ia ingo le atua nei I Afiafi. O le tāua o tangata, mai lawa la matanga o tātou whiau le apostolo. Nā mata nei lota e Paulo o lona kiute, o lona walawina, oia le apostolo, oia le au-auna. Se yo mai na ui mai la apostolo I mea na ui ai le whaita tōna ui ai. Au o mai le ungo le tala ia Paulo, mai Paulo. O te le toi manatua se isi mea na o ui mai ai. E o la muna uola, o te le nau ai. Aisea, te ia wha uma lo mamoe. Mamoe mali oli. Whai mai lona na upu mo I tātou ni Afiafi, le kalesia. Le upo la apostolo, ua o tau le, ua iu, ua uma, ua saunia Paulo, mo le langi ma le ola e whapu. Ale whai mai poe wā, whai mai Paulo, o le nei, ua te uina mo au, lea, le pale o la mi o tono. Ua te uina mo au, le pale o le ola, e fua ina mai atau, le la vaso, I le aso e a fia mai Yesu. Whai mai le autua le whaau mo I tātou nei po.
o le tāua, o le tātou iloa, o tātou tiute, a toa, ma lene walau bine tātou. La inga le atua ni Afiafi mani po, o se fe au wha malosi le mo i tātou, o se fa fango le atua mo e mau. Po fea se tafa la langa le wha fonga mai ai, mo le se tini wa uma le teimi. O sa ili le atua i tangata lato te au auna le atua, e au auna ma le loto. E le se me popole ai, po maunga, po vanu, po leola, po leoti, le fa mai paulo e le toi nauna i eisea. E ia wha e u, ana momoe. Mo e ma le ori la apostola. A wo le wha e unga, o le taraanga la apostola, fa mai loa paulo. Wo o tau le tau le le. Wa i u ia tau le tau sinonga. Ia whamia le tu lau whaafonga nei po. I le suafo Yesu. Amen. Lau tātou le talo. Lo mātou tamae o i le lani. E vi ia lava lo suafa nei e whaababau e whaababau lava. Whaaftai le whiau whaamalosi o e mai mo lau whanau. Whaaftai lau toi whafangu ia te mātou. O e toi whailoa te mātou le tāua mai a whataua ina i mātou. O mātou tiu te mo mātou whaiva. Ia mātou loa lēn walauina i mātou. Le walauina i mātou se tangata. Ai nei whiwhilia i mātou, ai mātou te li whāna nau mai. Whaafteita mai na mawalunga o nā wala au. Whaafteita mai na mawalunga o whiwhilingo i mātou. E uina mātou vai ma toi lalo, ma whatau wā. I le vaenga lalulangi. Ai whaafteita mai na e whola mai i mātou, o mātou vai. E whātou te le mano lau a whio. Whamanira lau ngā ngā wao so se tafo lalulangi. Whamanira lau te te iau au male ai. Ia foi na malosi le tino o sili la leanga. I sauni e pei mātou, po ngaru lei umalawa, ai a sili ai. O na sauni e mātou le whamoe. I le tae au le aso te a whiu mai ai. Whamania i mātou ni a Afiafi o mātou na mā. I lo sua papere e sura mātou ni mo na mātou whaola. O mātou ole mātou talo atu ai nei.